сылларга олорон үлэлээн ааспыт Ытык Бахсы дьоно-сэргэтэ Данил Григорьевич Барашков аатынан Бахсы орто оскуолатын коллектива эһигини саҥа үөрэх сыла саҕаламмытынан учууталлар күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибин. 1987 88 үөрэх сылыгар Бахсыга тоҕус кылаастаах оскуола аһыллан, мин завуһунан Захар Прокопьевич физкультура учууталынан ананан үлэлии тахсыбыппыт. Директорынан Бахсылар бэйэлэрин уоллара Семен Иннокентьевич Барашков анаммыта. Бахсыга оскуола аһыллыыта улахан сэргэхситиини таһаарбыта. Ол курдук улахан оҕолор дьиэлэриттэн тэйбэккэ үөрэнэр буолбуттара. Үөрэхтэригэр наһаа кыһаллаллар этэ, бэрээдэги тахсыы, бэрээдэги кэһии тахсыбат этэ. Элбэх саҥа учууталлар кэлбиттэрэ. Оскуола коллектива нэһилиэккэ ыытыллар субботниктарга, концертка активнайдык кыттара. Кинилэр кыттыыта суох биир даҕаны мероприятие аас буолбат этэ. Салгыы оскуолабыт материальнай базата сайдыытыгар күүскэ үлэлээбиппит. Нэһилиэккэ сыыйа социальнай объектар тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Ол курдук кулууп, детсад, учууталлар уопсайдара үлэҕэ киирбитэ. Өр сылларга туруорсан үлэлээбит, туруорсан ыра санаабыт туолан, 2004 сыллаахха Бахсыга таас оскуола түннүктэрэ сандаарбыта. Оскуола коллективыгар таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Бэйэҕит искититтэн талыллыбыт уопуттаах талыл директорынан анаммыт уопуттаах коллегаҕыт Алина Аркадьевна тула түмсэн, саҥа проектарга үлэлээн, бары өттүнэн сайдыылаах оҕолору иитэн таһааран, салгыы таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр баҕарабын.